Belai hambai chini media rokno tini. Tini chini Jirania sub division o chini Tipra Mothani wngwi je illegal migrant no twiwi, illegal migrant rokno push back khainani bagwi tei detect khainani bagwi tei o jaga o detention camp o danani bagwi no tini chwng Jirania sub division o through SDM mananiya mukhyamantri ni thani chini kaisa memorandum submit khailaikha. Oro phai manjakha chini borom gwnang honorable MDC tongo, tei TTAADC ni chairman tongo, tei TTAADC haphangni CM tongo, tei chini joto YTF ni sikla rok tongo, chini takhuk Jiten tongo, district president YTF ni, tei TWF ni president phai sokpaikha, orono belai hambai yapharo, tei chairman phai sokpaikha. Actually, tini chwng ma sao obono Tripura rajyo o je phatar hani hai khaiwi je Government of India ni hai khe Ministry of Home Affairs ni je notification manmani yagulo bo emon kuno utsaho nukjakya je Tripura rajyo o o refugee rokno ba illegal migrants rokno romnani bagwi emon uddog nukya. Amoni bagwino tini jaga jaga o chwng joto Tipra Mothani leader rok tei Tipra Mothani joto warrior rok Bubagrani netritwe jara Bubagrano hamjaknai borok rok, ja illegal migrant against tongnai rok tini chwng jaga jaga thangwi bikhub ma phunugo, deputation ma rio, kaisa uddesyo wngkha obo wngkha phatar ha Assam jaga o, Assam hai jaga o kebo deputation na nangya, Gujarat o kebo deputation na nangya, Maharashtra o kebo deputation na nangya, ba Tripura tini tangwi deputation ma ri hwnkhe Tripura rajyo obo total nok jotono sambo illegal migrant sorkar hai se. Obono chwng asai maya, even chwng aboni bagwino ma sao, rajyoni mukhyamantri hinto central government bo chwng memorandum yapharna ko rohornai ko, jeta o jaga o borokno twi chini kuno aswk bo kwrwi, chwng nangkhai central government chwngno task force toiri ma khainai, central government oro force ma rohornai, oroni kaisa kaisa nagorik ni voter ID check ma khainai, document check ma khainai, oro kwbangma jaga o fake document wngwi tongo. O fake document bo chwng identify khaiwi sabo Bangladeshi tong, sabo Burma, tamni bukuni tong, Myanmar ni tong, obo kintu chwng check ma khainai. Omoni bagwino tini chini andolon ebong tini chini je memorandum, omono tini jono bikhub, omoni bagwino tini chwng joto jaga o thangwi deputation rima tongo. Hai khe to chwng wnani nangya. Joto jaga o no tini Government of India 19 jeta 19 tarik May o je notification rohormani yagulo. Notification rimani yagulo chwng tamo deputation khaina kwlai ba sana thangkhe Government of India rohorkha. Karon Tripura rajyo se emon temon kuno chwng tabuk porjonto kaisa detention camp nukjakya kho, tabuk porjonto chini asol je illegal migrants rok mapso romjakha kuno report kwrwi kho chwng tini SDM o swngkha. Jirania sub division matro khoroksa simi se o jaga o tamni bono complain mani borok ekmatro tabuk court o rohorjak. Chwng saimano o jaga o illegal migrants kwbangma tongo, but identify khaina thani bono cooperation chwng se kwrwi. Ang bagwi chini Bubagra miya saklai rikha, chini kaisa helpline khuloknai, o helpline o chwng jeta sondeho, je area o colony tongo, je sondeho tongo, oborokno chwng naituk karjaknai bagwi chwng helpline khai. Tini sana thangkhe ma sao, Agartala hai tini chini Abhaynagar hai jaga o dalang kusma kusma tangwi rikha jara aro hani phainai rok. So kunu action najakya tini. Abhaynagar duita tangjak kha, kwbangma jaga tangjagwi tongo am hai. Oborokno chwng kunu dino phano chwng tolerate khaimaya, obo sorkar jekon podokkhep mananai, aboni bagwi chwng tini jaga jaga khe deputation rima. Tini Jirania ni SDM je habano norok phailaimani, bolo tamo reply rwkha nokno? Haide chwng obo bono riya actually, mananiya mukhyamantri chwng yapharo through SDM. Haiphano chini naimung obono SDM, o SDM o chwng tai teibo salaikha, thangnai 3 mas, 5 mas, 6 mas ni bisingo sabo sabo Aadhaar card khaikha. Chwng obo report nanai. Sabo sabo ration card khaikha o jaga o kwtal. Omo chwng report nanai. Omo namani yagulo chwng identify khainai jeta bo area o kwtal Aadhaar card najakha. Karon illegal migrant daily phai tongo, obo to basto. Obo to ani kok ya. Border seal khaijakya tini. Obono twino chwng bwskango teibo kotor chwng movement thanai, mananiya mukhyamantri thani chwng obono request khaio. Obono daki daki immediately action nanai wngthu. Omo jora omo to raida Government of India ni raida. O mananiya mukhyamantri obo bo sele phano yokya hai se. Within 1 month frame rijak. 1 month ni bisingo jodi khaiya hwnkhe chwng teibo mananiya pradhan mantri no chwng yapharnai chini je koimung bwlai chwng obo jeskono action nanai. আমরা তিপ্রা মথার উদ্যোগে যে জিরানিয়া সাব ডিভিশনে একটি ডেপুটেশনের মাধ্যমে আমরা একটা মেমোরেন্ডাম এখানে সাবমিট করা হয়েছে। এটা আপনারা জানেন যে গত 19 মে, 19 মে যে home affairs central government থেকে একটা চিঠি এসেছিল যে ইলিগালিভাবে যারা আমাদের ভারতবর্ষে যারা অনুপ্রবেশকারীদেরকে চিহ্নিত করে তাদেরকে ডিটেক্ট এবং ডিপোর্ট করার বা পুশব্যাক করার জন্য যে একটা চিঠি পাঠানো হয়েছে, সেটা কি কি উদ্যোগ নেওয়া হয়েছে এবং কি কি উদ্যোগ নেবে আগামী দিনে, তার জন্য আমরা তিপ্রা মথার উদ্যোগে আমরা আজকে এখানে একত্রিতভাবে আমরা গণ ডেপুটেশন আমরা দিচ্ছি আমাদের মাননীয় এসডিএম সাহেবের কাছে, আমাদের চিফ মিনিস্টারের কাছে, থ্রু এসডিএম এর থ্রুতে আমরা পাঠাচ্ছি। তো আমাদের একটি দাবি থাকবে যে ভারতের যে হোম মিনিস্টার যে সমস্ত 28টি রাজ্য এবং আটটি যে কেন্দ্রশাসিত যে রাজ্যগুলোকে মানে অর্ডার দিয়েছে, সেটাকে তাড়াতাড়ি যাতে ইমপ্লিমেন্ট করা হোক, তাই তার দাবিতে আমরা আজকে এখানে একত্রিতভাবে আমরা যে মেমোরেন্ডাম সাবমিট করেছি। আপনারা কি ত্রিপুরা রাজ্যে অন্য কোনো সাব ডিভিশনে আপনারা এরকম ডেপুটেশন দেবেন? না, হ্যাঁ, আমরা অলরেডি অনেকটি জায়গাতে অনেকটি সাব ডিভিশন আমরা দেওয়া হয়ে গেছে। আগামী দিনে হয়তো সিপাহীজলা দিবে ডিস্ট্রিক্টে, এবং আগামী 14 তারিখে আবার আমরা খোয়াই ডিস্ট্রিক্টে। এভাবে আমরা সমগ্র ত্রিপুরা রাজ্যে আমরা step by step আমরা দিচ্ছি এবং দিব আগামী দিনেও। আচ্ছা, সম্প্রতি একটা ভিডিও বার্তা দেখা গেছে, প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মন বাবু বলেছেন যে সবার সাথে কথা হয়েছে, যদি সরকার তিপ্রা মথা চুক্তি বাস্তবায়িত না হয়, তাহলে উনি সম্ভবত শরিক দল থেকে তাদের সাপোর্ট উইথড্র করে নেবেন। সে ব্যাপারে কি বলবেন? উনি বলবে এটা আমাদের মহারাজের এটা সিদ্ধান্ত, কারণ আমরা তিপ্রা মথা একমাত্র একজনই সিদ্ধান্তর মালিক, উনি হচ্ছে আমাদের মহারাজা শ্রী প্রদ্যুৎ কিশোর মানিক্য। উনি যা কিছু বলবে, উনি যা ডিসিশন নেবে, আমরা সাথে, আমরা আগামী দিন তার সাথে আমরা থাকবো।